Тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн паян республикӑри ача-пӑча больницин поликлиникин алӑкӗ пациентсем валли уҫӑлчӗ. Сиплев учрежденийӗ мӗнле улшӑннине пысӑк хӑнасем тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хакларӗҫ. Ку сиплев учрежденине 30 ытла ҫул каялла тунӑ. Унтанпа ӑна пӗрре те тӗпрен юсаман. Ӗҫе иртнӗ ҫул Раҫҫей Президенчӗн резерв фондӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ хыҫҫӑн пикеннӗ. Строительсем тӑватӑ уйӑхра виҫӗ хутлӑ ҫурта ҫӗнӗ пурнӑҫ парнеленӗ. Ӑшӑ, электричество, вентиляци, пушар хӑрушсӑрлӑхӗн тытӑмӗсене йӑлтах улӑштарнӑ. Пӳлӗмсемпе коридорсем ҫап-ҫутӑ, стенасене янкӑр тӗссемпе сӑрланӑ. Ҫемҫе дивансем, тӗрлӗ кӳлепе, теттесем пур. Ку больницӑна ытти хулапа районтан та килеҫҫӗ. Вӗсене валли ҫул ҫинчен канма ятарлӑ пӳлӗм йӗркеленӗ. Тухтӑрсем хӑш кабинетра тата вӑхӑтра йышӑннине мониторсем кӑтартаҫҫӗ. Ман ывӑл Дима ятлӑ, внуктӑра Тӑхӑмскас вӗренет. Тӑхӑмскасра вӗренет. Эпир ӗнтӗ пӗрмай килетпӗр. Ну, халь пӗлтӗр килнӗ сутсем урӑхчӗ. Кӑҫал килтӗм, тата питӗ лайӑх. Врачсем те питӗ кӑмӑллӑ. Яланах лайӑх кӗтсе Поликлиникӑра сусӑрсем валли те хӑтлӑ майсем тунӑ. Вӗсене пӗрремӗш хутрах йышӑнаҫҫӗ. Ку больницӑра ҫулталӑкне 60 ытла пин ачана тӗрлӗ медицина пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Тухтӑрсем 10 000 операци тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа учрежденин пурлӑхпа техника никӗсне пуянлатма хыснара кӑҫал та 115 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫакӑн пек хӑтлӑ зданисем, помещенисем уҫнӑ хыҫҫӑн пирӗн кӑмӑл-туйӑм ашшӗ-амӑшӗсен те, ачисен те хӑпарать тесе каласшӑн. Ача-пӑча сывлӑхӗ пирӗн государство политикинче вӑл пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ. Малашне те ҫавнашкалах эпир хамӑр яваплӑха туйса ӗҫлесе пыратпӑр тесе каласшӑн. Патшалӑх пулӑшнипе иртнӗ 3 ҫулта республикӑра ача-пӑчан 11 поликлиникине ҫӗнетнӗ. Кӑҫал ҫак ӗҫе тӑсма федераци хыснинчен Чӑваш Ен валли тата 117 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ку укҫапа уйрӑмӑн илсен тӗп хулари 2-мӗш номерлӗ ача-пӑча больницин инфекци стационарӗн ҫӗнӗ ҫуртне тума палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Татьяна Иванова, Игорь Ульянов.